Ball pass khlaijak Hostel kamini wngwi pass khlai rwkha, goal khlai, goal chance tongmani. Goal ni chance tongmani. Ani ai ball bui rojak chunu khai mistake thangsa. Tamo khai mano mo pass goal ni chance tongmani. Goal wngkha. Tini ni khela wngkha Tirimo Club versus Gabordi Hostel Kami. Kormo colour hwnkhe Tirimo Club, hwnkhe kosom colour hwnkhe Gabordi Hostel Kami. Second quarter final ni kosom colour jersey chumui nai thwnglai tongo, khaisigwi nai tension ni khela mano hwnwi mano. Tini no thwngmungo semi final o thwngnani jaga manwi nai. Belai kheno naithothok. First time ni simi no first running rwui nai khub thwnglaijak. Tini no match no bahai khe kwplai wngwi thangnai hwnwi. Belai kheno kwtwi thanglaijak dono team ni bisingo no. Hostel Kami tei Tirima Club. Kaisa tei kaisa player no tackle rwlaijak. Tabuk swk jora twi kebo goal khlai malaiya kho. Khub belai kheno attractive ni khela hinwi mano. Ni je rwthai tongmani abono borok rwnai. Hai bongni siddhanto no final decision, hai khe final siddhanto hinwi mananai. Tomungno borokni tur sasti bebosta najaknai, tei chini o ground ni tei o tournament ni bo haino 3 bosor ni suspend khlai rohorjaknai bono. Hai hai, belai kheno goal ni chance tongmani, goal ni chance tongmani. Ya khub naithok khe ball bui rwkha. Belai kheno defender kaham no hinwi mano, hai khe player kaham no hinwi mano, aro player tongo bai kono goal ni chance rwliya. Haino hai yango tongo. 2 number yakhungo ball Tirima Club ni hinai. 14 number naithok khe pass khaikha. Ground shot pass khlaijak naithothok khe. Haino hai nai tongo tackle khainai. Pass khai rwphikha 10 number no. 10 number pass khai rwjak tam khai mananai. Haino hai chwng full pass khai rwphikha naithok khe Tirima Club ni hinai. Pass khai thanglaijak. Haino hai ball kisa mistake. Passing mistake wngwi thang. Kono goal wngnani rok mari kwrwi, akeba goal wngnani rok kono kwrwi. Belai kheno goalkeeper kaham no hinwi mano, Tirima Club ni hinai. Haino hai namani yakhungo ball pass khai rwjak kuchuk, haino pass khai rwphikha ground shot, 14 namani yakhungo ball. Haino chwng nukha mistake wngmani, pass mistake, tam khai mananai. Hostel Kamini yakhungo ball. Haino hai taisa. Chini oro tabuk commentator khlainai hai khe ba kok thimwi nai match no naithok rwgwi twlangnai chini o amchaini no belai kheno comedy commentator hai khe ba molok hwnwi mano bono. Ball, naigra tam khaiman. Harai Hostel Para yakung o ball, tam khaiman, Hostel Para 10 number, 10 number tam khaiman. Belai naithok shot rwjak, 10 number ni. Harai belai naithok romjak, Tirima yakung ball, Tirima yakung ball, naigra tam khaiman. Tirima yakung ball, tam khaiman. Belai kheno, shot. Goal chance tongmani kintu. Hai, hai, Tirima yakung ball, Tirima yakung ball. 8 number tam khaiman, 8 number belai khe sojak, naithok belai khe shot. Naigra tam khaiman, amni yakung hai, hai, belai naithok khe. Khajijak tam khaiman. Hai, hai. Amni yakung tam khai belai khe, belai khe kari, naithok khe belai khe. Hai, hai, aswk 17 number yakung ball, 17 number tam khaiman. 15 number, belai khe naithok khe rijak. Belai naithok. Belai khe goalkeeper kaham ni bagwi kun chance kwrwi, belai naithok tusajak tam khaimani gana, belai head naithok. Hai hai yagulo tam khan. 8 number ni nai. Makhani yakhungo ball, dribbling khalaijak, carry khalaijak, khainani pass khainani mistake wng thangkha. Hai hai, ah jaga belai kheno gero baisa, kono goal ni chance kwrwi, kono ball pass khaimani kwrwi, hai hai taisa. Ayang tongo khub belai kheno defender kwrak, hani hai tai manjak yang Tirima Club ni tam khaimani. Hani ball pass khai rwjak tam khaimani, goal ni chance mano, chwng nukha offside ball. Aro ke player kwrwngma bai, kono ball manai tei goal ni chance kwrwikha. Chwng nukgo tamo khlai nai nai nai. Goalkeeper khub kaham hinwi mano, ball khlainani bo chance riya. Ani hai yango tongjak, tam khai mananai, tam khai mananai, Tirma Club ni goal nai chance tongo. Hai goal nai chance tongo, Tirma Club ni chwng nukha out ball. Tam khai mananai, kuchuk makha ball tong tongo. Yango goal belai kheno kaham. Goal belai kheno kaham. Ani ball rijak khlai mano yang. Ball nukha. Ball nani chance tongmani kisisa chwng nukha. Kisisa dribbling khlaijak hai chwng nukha foul ball. Hostel kamini 10 number jersey. Kuchuk makhe ball bui romani. Ani chwng ball tongmani amo tam khai mananai. Tam khai mananai. Hostel kamini nai. Ball dribbling khlaijak. Ani 10 number ni yakhungo ball. Kuchuk makhe ball bui rojak. Corner side o kebo borok kiringma bai. Goal na kore head khe ani ball manjak hostel kamini yakhungo ball. Hostel kamini yakhungo ball. Pass khai rijak. Goal pass khai rijak. Hani haya ball telang soi tongo tabuk. Tirma Club ni. Phataro ball bui ma rohorkha. Swmai hinwi mano. Ani hai yango Tirma Club ni yakhungo ball tam khai mananai. O, belai kheno goalkeeper kaham. Belai kheno goalkeeper kaham. Hostel kamini nai. Ani hai ball bui rohorjak chwng nukha mistake thangsa. Tamo khai mananai mo pass goal goal goal. Goal wngkha 14 number yakhungo. Bwkhang twi chwng nukha Tirma Club ni goal. Belai kheno bo naithotok shot bo hinwi mano. Tei hostel kamini wngwi bo belai kheno kha phijaknai. Tei Rosika yang naithok khe receive khlai narwkjak. Chwng thwng kwrwng rokni yakung twino nuklai tongo thwngmung. Belai kheno naithotok. Belai kheno naithotok. Khub dribbling khlaijak, tackle khlaijak. Belai kheno naithok hinwi mano. Haino ball, haino ball soi twlangjak tam khai mananai. Out ball. Player mani ar kisisa goalkeeper kebol thangjak haiphano kuno player kwrwi goal no chance kwrwi. Tamo khlai mananai yango 15 number yakungo ball. 7 number yakungo ball seklaijak, dono team no tackle laijak. Belai kheno defender kwrak hinwi mano Tirma Club ni. O defender no bokhogwi goal khlainani hwnkha hwnkhe belai kheno osombobni bepar no. Yang hostel kamini player bo o osombob bepar no sombob khlaina bagwi bahai khe boni defender no bokhogwi no goal khlai mano. Obono yang bo chaitok laijak. Tei hostel kamini wngwi nai. Haino ball soi twlangjak tam khai mananai, yango 10 number ni yakungo ball, 10 number ni yakungo ball pass khlaijak. O, goalkeeper belai kheno kaham. Ground shot khlaimani goalkeeper. Tini o first half time ni, first half session ni thwngmung chwng nuklaikha Tirma Club 1 tei Gabordi Hostel Kami 0. Tirma Club ni yakungo ball. Tirma Club ta hwnna rega. Pass over, belai khe sotoni, belai khe sotoni khe naithok. Goal pass khe hojak tam khaiman. Hostel phara hai hai. Tirma Club wngwi nai. Belai kheno khachikjak, chaithokjak. Keno mungsa kwrwi khe, kuno chance kwrwi. Hai, Tirma Club ni wngwi yakungo ball, 2 number. Ano belai khe tusajak naithok khe. Tirma Club ni yakungo ball, tamo khai manai gana. Hostel ball yakungo ball. Haino hai. Tirma ni belai khe naithok. Soto belai naithok kick. Mungsa kwrwi kento. Belai khe shot naithok. Tirma Club ni 10 number yakungo ball. Belai tusajak 4 number no. Haino belai khe shot tusajak. Offside manjak. Belai khe head naithok. Haya, amni awa tam khai. Kalboksa kono khaimaya. Tirma Club yakungo ball. Tirma Club yakungo ball. Tam khaiman khe, tei wasok tam khaiman. Belai khe side to laijak tam khaiman. 17 number, 17 number yakungo ball. Keno mungsa kwrwi kento. Onek risk thangmani. Keno mungsa khaimaya. Belai khe chaitokjakmani hostel pharangni kunu borok kwrwi. 14 number. Tirma club ni yakungo ball, tamo khaiman, 2 number, 17 number. Belai khe hujak 14 number wngwi nai, tamo khaiman, belai kheno. Goal chance tongmani kintu. Naithotok kha, tamo khlaimani, pass khlaina khub ekta chance tongo. Oh. Belai kheno shot kaham no hinwi mano. Naithok kha, kuchuk makha pura kha, tamo khlaimani nai. Tamo khlaimani nai, thaisi nai kha, thaisi goal sijak phino. Oh, goal chance. Goal chance. Hai hai. Manjak ball bui rojak tamo khlaimani nai. Oh, belai kheno bokhorok bai samung thepawi nai. Goli no cheating bai nai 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 nai. Phaijak tongo chini o ground o 28 lakh dorshok. 28 lakh phaijak dorshok chini o thwngmungno naina bagwi nai. Belai kheno defender kwrak hinwi mano. Kaham. Boni yakung twi kono mistake rok kwrwi ball receive khlaimani. Belai kheno ball receive khlaimani naithotok. Hani hai yango ball bui rohorjak. Tamo khlainai nai, 9 number ni yakungo ball, ball pass khlai rwkha, tamo khlai manai nai, ani ball pass khlaijak, hostel kamini wngwi pass khlai rwkha, goal khlai, goal, chance tongmani, goal ni chance tongmani, belai kheno goalkeeper kaham no hinwi mano, belai kheno kono goal ni save rwliya, ani hai corner ball manjak, tamo khlai manai nai, yango tongo, tamo khlai manai nai, o chwng nugo back shot bui rwmani. Kok naithotok khe haino khaisigwi thangwi tongo Tirma club ni wngwi tamo khlai mani. Yang goalkeeper abukjak tamo khlai mani nai nai taisa taisa nai khe ball yakhong manjak. Oh, belai kheno. Chwng nukha foul. Naithok khe ball bui rwkha tei box area o. Jaga laijak kaisa tai kaisa no. Hani ayang ball ukologo khaisik laijak Tirma club ni wngwi. 10 number ni yakhungo ball, 10 number ni yakhungo ball, Tirma club, 10 number ni yakhungo ball. Taking khlai laijak, taking khlai laijak, tamo khlai man. Ball khaisigwi tongo ukuluk twi naithotok khe pass khai rwkha, haino yang ball thaio receive khai thangjak. 9 number ni yakhungo ball. Chwng nukha, kisisa ball phataro bui ma rohorkha. Au rio kha tamo khlai mani. Goal ni chance tongmani, haiphano goal ni tamo khlai mani nai, yang taisa haino tongkha player. Oh, kisisa mistake khlai rwkha. Ball pass khlai mani kisisa mistake khlai rwkha. Haino yang Tirma club ni, Tirma club ni yakhungo ball. Tirma club ni yakhungo ball pass khlai rwkha. Pass khlai rwkha, tamo khlai mani ball turuk turuk khe soi tlang tongo, 17 number, 17 number, 9 number pass khlai rwkha, goal, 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 kono goal wngmani, goal wngmani kono mari kwrwi kha. Ah jaga o jora bote, jora tongse, rwinai draw tangwi mano, bongni offside chaitokjak, dono team ni wngwi no. Belai kheno nangkukmani. Gabordi hostel kami omono bwswk jora twi goal khe goal khujuma khe ball bui rwjak. Ayang goalkeeper belai kheno kaham. Jora mote thangwi sokpaima bai ball no out khlai ri. Lama o phalaijak dono team ni no. Goal dang no. Ani ball khujuma khe ball bui rwjak tamo khe mane goal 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 rikha hano tamo goal sengmajak goal sengmajak khujuma khe goal sengmajak. Bui ball bui rwjak. Tamo khe mane head wngna goal da khai mano. Aro kono player kwrwi wngbai kono goal na chance kwrwi. Yang Tirma club ni yakhungo ball. Long shot, long ball, buro jai, yang ball shot lang jai, tamo khe mano tamo. Goal na chance tamo aro player kwrwi kono goal na chance kwrwi ka. Are are ang ball paisa ball pass khe rwkha. Kuchuk ma khe. Ang 16 number jersey chumjak tongo. Number jersey bogo goal na chance tongmani 9, 5 number ni yakhungo mistake wngwi thangkha kisisa chwng nukha out ball. Chini thani kono ambulance rok kwrwi. Norok kwlai dukhu mankha hinkhe deranani chance kwbang. Hani ayang ball soi twlangjak. Chwng nugo mistake khlaijak. Hani ang ball, 10 number ball yakhungo twlang thangkha tamo khai mani. Tamo khai mani. 2 number ni yakhungo ball kisisa nangwi nai. Lama phasingni. Ayang chini in buphang tolao chwrairok tongo, khoroknwi khoroktham norokni bwsa bwtwi wngwi tongkha hwnkhe kisa. Ani ball kuchukma kha out khibai rwjak tamo khlai mani nai, ayang o goal tongo, ayang o tongo, ayang o hai hai jora. Kono mungsa khelano naithotok khe deramung kwrwi khe thwnani bagwi nai. Yang hai hai defender belai kheno kwrak, phaiba loge loge no ball no release khai rw aro. Ayang 6 number jersey ni yakhungo ball. Chwng nukha khub belai kheno tough ni player no hinwi mano, running ni player no hinwi mano. Tirma Club no, hane yang 10 number ni yakungo bol, tamo khlai manani, 10 number ni yakungo bol, Tirma Club ni, e sawi rohorjak, goal! Goal! Tirma Club ni wngkha dui goal! Belai kheno top ni player. Tebo line ni ta hati. 2 khe, 2-0 khe, kwplai wngnani bwkhango thangwi tongo. Hano hai yango bol soi twlangjak, belai kheno defender kwrak no hwnwi mano Tirma Club ni. Puila ni simi belai kheno respond nawi thwngwi tongo naithotok khe. Hano bol kuchuk ma kheno boro bui rohorjak, tamo khlai manani, yango goalkeeper jora moto thangwi sogwijak. Belai kheno thwngmung naithotok tini abo 0. Mit kajak bol twrwk twrwk soi twlangwi tongo, twrwk twrwk bol soi twlangwi tongo. 8 number ni yakungo bol pass khlainani chaitogwi tongo, pass khlai goal khlainani chaitogwi tongo, tamo khlai manani. Ayang thangwi sogwijak yango tongo, belai kheno defender kaham no hwnwi mano. O bol no kono goal khlainani chance rwliya. Ani hai yang bol no tackling khai twlangjak, dribbling khai twlangjak, bol lairani chesta. Hai phano bol lairi manliya. 6 number, 2 number, 4 number, belai kheno defender khara Tirma Club ni. Ani yang 9 number ni yakungo bol Tirma Club ni wngnai. Goal da khlai mano, yang pass khai rwkha, ground pass, ground pass khlaijak. Tirma Club song, tabuk naithotok khe thwngwi tongo pass khlainai. Dui goal rwinai kwplaini mario thangwi tongo. Tini no thwngmungo. Ball no receive khlaimani, yakungo control no tonwi manliya. Haini hai 17 number ni yakungo ball. Haini hai 17 number ni yakungo ball. Player nai tongo, ball biyang side rohornai hinwi nai. Offside ball. Offside. Tirma ground pass khlai thwngwi tongo. 9 number ni yakungo ball. Bui rohorjak, ground shot khlai rohorjak. Oh. Goalkeeper jora moto thangwi sokpaijak. Ground nai. Methepjak. Ground bisingo baji ta sok de. Ground bisingo baji ta sok de, Tirma Club ni team supporter rokno request khlaio, ground bisingo baji ta sok de. Team manager, Tirma Club ni team manager no request khlaio, nini team no, nini team ni supporter rokno kisa manage khai laidi. Ground bisingo baji ta sok di. Ground ni phataro soknani chaitok di. Chwng nukha. Hani bol kuchukma khe boi hoka. Oh. Goal to chance tongmani no hai phano. Tirma Club. Pass khlaijak, twrwk twrwk khe pass khlai thwngwi tongo. Kono ma, uanama o kwrwi. Tirma Club ni kono uanama o kwrwi. Chwng nukha tini o thwngmungo, o jorao no referee sir ni paithak, ba, swchwi tamani ai tari rwmani.